Replika Titanic sedang dibangun di Cina dan disiapkan untuk berlayar pada tahun 2022. Menurut CNN, Titanic II akan memiliki 835 kabin dan akan dapat menampung 2.435 penumpang bersama dengan 900 anggota awak. Untuk membuat hal-hal lebih aman saat ini, lebih banyak sekoci ditambahkan ke kapal senilai 500 juta US dollar bersama dengan lambung kapal yang dilas. Kapal akan membawa penumpang dari Dubai ke New York dengan penumpang dapat membeli tiket kelas pertama, kedua, dan ketiga, mirip dengan Titanic asli.